Otu namba Jakob eyongal enduma la bari bi Isalael. Isak ajala bana ba aba. Jakob wala Esau. Jakob ajemi vuluvulu mi isela 30 lawa. Jaja Nzambe aloyi wa mi Isalael. Wa ja ave eyengal enduma ya bari ba Isalael. Jakob abora bana 12, la basi ana. Akombo a bana bange aja Ruben, Simeon, Lewi, Yuda, Dan, Neftali, Gade, Asere, Isakare, Zabulo, Sesevi ngu Bizami. Bana wa 12 bangi aja avi akuma ba asia 12 a bari bi Isalael. Bana amba Jakob aba bi ngongo, Sesevi wala Bizami, wa bora ba la Lashel, nwasi a wa ya konde. Otu namba Sesevi. Lekasi la Obandeli la 39. Otu numa ndoro amba Sesevi. Jakob aja ajema okana. Okilima oja ate awa ajema onwambi oburu. Da ndenge yeja otu numa onwa amba Jakob obanda. Sesevi aja avi elengi iba ya ambula 19. Wa ja la yo ambosi la ambata la abia ba oteyo ovo. Wa ja elengi iba yeja yekura ane la bana ba aba amba Bila la amba Zilipa, basi ate awa. Jali Sesevi aja la aberi iwolo mi ibebe mi ja abia ba awolo poli tei. Sa bana amba Isalael aco, Sesevi aja nwana yeja awa la apendo dinga. Tina wa bora wa sa otunu. Wa ja atonga wa okora andeme ma olama apiri apiri. Abia amba Sesevi ba oteyo ovo, ate bare, teya ba ja la adinga wa oyi ba opendi, sa bana aco. Bangi ba ayi ofina wa. Ba ja avi ba awola lawa lekiva eco. Ngongo taka. Okovo Sesevi alori ndoro. Asavi la abia ba oteyo ovo, ovangi ba aburu ofina wa ipendi. Wa asela ba wa are: Awo, limo bonda. Ngimo osavi la bini ndoro yeloringa. Te abisi ledi levisi isala mbolo ya bile yesosowa. Lekangi ibonda bi ibumbu ba bile. Lekangi ejo moro ebonda. Yange ebonda yepum, ta esu ivo etemite. Bangi abini idingiri yanga. Bia ikurumu oboso ba yanga. Balo bonda mbingi, adu wa ba are: Ovangi yeyinga osere warende? Mbi perano la okonga ojema okonzi abisi? Epwa vangi, ba aburu londa ofina wa, tina ma ndoro awa la owola awa. Sesevi aburu oloro ndoro tisi, asavili ba ya wa are: Awo, la kwelingi buru oloro ndoro mbiyo. Busa swenge la mieri 10 la ovo ikurumu oboso anga. Wavi asavili ndoro yamene la teya awa la abia awa ba oteyo ovo. Teya ayamini wa wa are: Ndoro ano ingi yesere warende? Mbi pere abisi la ebwana akora bongo, misi pere la letenge, oboso ano, ngala ngu wano, ngu abia ano ba oboro? Abia ba oteyo ovo awe wa otema obe. Jali tei aburu oba onyo ma ndoro anwana. Abia ba oteyo ovo akiri Sesevi. Abia amba Sesevi ba oteyo ovo aja aja ojesa ibwa bi ititi ateya ba ekina ya Sisem. Okovo Isalael asela Sesevi wa are: Anyeva ano ba ajesa ibwa o Sisem, ja ota ba wu. Wavi abenyi ojwa. Bangi teya aburu ovo wa are: Ja ota anyevi la ibwa, wa ba ada obwe obwe, njana oburu nanga latiange. Jakob atindi Sesevi ateme ibwa ile boro aju Sisem. Sesevi aja avi la ajuna sa olongo. Epwa vangi ateni la iba ivo iba adingi idu wa wa are: Nolo opura nde? Wa aburusu lawa wa are: Gali ipura bana ba ateya anga. Komo oserenga eberi yedi ba ba ajesa ibwa. I badi nga sere ware? Ba si teme va. Waka ngi bondi ba bawola bare. Le dzwe ekena ya Dota. E pwa va ngi, Sesefi alonda ane mi pura la anyefi. Pwa yo ba bo Dota. Anyefi awa ate wa sa la yo osia. Ba akange yimbi mi boma la wa. E dza wa so be mi ebebe la baka. Ba woni panya ba bare? Iyo, le tolora ndore bo ya wa pe. Le ya le boma wa. Le bwa wa ti beya la malisi woma. Pe nga le sere bare, nyama ya kera kari wa. Nza le mota ndenge ye okongo dima wa la ndora wa mangi. Ruben abonda mbi ngi, ape ba mbara mi kosisa la wa. Aseri ware? Le ya woboma. Ruben aseri la ba ware? Le ya alonga wotangisa. Le bwaka wa si beya lidi so longo mekange. Pe nga le ya ebomo wo nasa. Ingi ndenge ye dza wa la apuna okosisa wa sa abo aba. Pe nga burusa wo poli dei. E dza Sesefi lokwebere e dza anyefi awa. Ba sori wo kora andeme mo la mapira yi mo dza ondora wa. Bangi ba akofi wa. Abwe si beya li dza sa ŋweya ka mafi ka. Ongongo Mungu, ba demi dzadza afi ba dza. Ba sesa misi mbio, ate olonga bari ba dza ombongo. Bari bangi adza abo ŋwamba Isimayele. Ba awura e bana ya Galade. Bangi anyama ba bea ba masa mo, abera atande mabwabwe, mawura la ba Ejipite. Onde Mungu, Yuda aseri la abia ware? I bula nde liti ya bisi. Wa le bomi mwana te ya bisi. Bi lofisa tsange ya leku la wa. Le ya le barokira wa la bari bo ŋwamba Isimayele. Vi le ya ebo wa wonasa. Tina wa di mwana te ya bisi. Nzora bisi. Bana ba atei abenyi la wa. E dza bari bo mbongo ba Madiane ba yo penda. Ba posi Sesefi si beya la malisi woma. Bangi, e kiri ba Sesefi la bari bo mbongo bo ŋwamba Isimayele mo ngele 20. Asombi ba ve aberi wa Ejipte. Nza e dza Ruben aburu na ebere yi beya la malisi woma, Sesefi adza abura sa ŋweka. Wa so temo sinya apasi kanda wa. Ruben aburu no poli bana ba atei. Aseri ware? Mwana di bura pe ka, pe nga vangi hokia mbi abada. Monde Mungu, ba bomi oloma ambosi. Akofi okande mo di la Sesefi. Aduhu sa alonga ambosi. Bangi ba atindi okoro andeme mo la mapira yi o poli te ya ba. Aseri bare? Te ya ye di bisi. Mo sonyo, mo te okande mu. Wa mo dia mwana noku. E dza Jakob ate okande mu, ayami ware? Ye okanda mwana nga. Mbi ngi nyama kera so kara wa. Sesefi atsesi mi. Jakob otete vange pasi wi kande. Akangi ngori mi le. Alara okwela aŋwana mi kwe yi. Lopwa, bana awa aco ba ayiri la ba aba akepa mi lobondo wa mi sisa la ninga. Nza wa toni bondi eco. Aseri ware? Nga li dema so okwele ti lokomo okongongo dio bawa ombu awe. Bangi tei, afi la aleya wa loleya. Nza le bari bo mbongo ba Madiane adza akira Sesefi Ejipte la Potifar, ye dza ombori mo one, okonzi ya mbulumbulu ande amba Farao, okonzi Ejipte. Sesefi isala o poli Potifar. E dza bari bo ŋwamba Isimayele adzwa la Sesefi Ejipte. Ba kiri wa la moro Ejipte ofo. Potifar ye dza ombori mo one, okonzi ya mbulumbulu ande amba Farao, okonzi Ejipte. Ovangi, nyaku mo Nzambe adza la wa. Ingi tina ye dza pwe co ye dza wa lakia, e dza ye yemine. Sesefi adza sa nde yo okonza wa moro Ejipte. Okonza wa Potifar ate ware, nyaku mo Nzambe adza la wa. Tina eco ye dza wa lakia, nyaku mo Nzambe adza la yemise. ta bu ngu Potifar adi ese mo Sesefi. Aye wa jopu oli wa. Mi isala fi aye wa okonzi ebera nde awala okula awa ojomo ojala wa. Ejaa Potifar loya Sesefi obara nde awa ku okula awa ojo, Nyakumu Nzambe aye nde awa fulufulu. Mo Sesefi, Nyakumu Nzambe aye nde ngu okulu la ngweni awa fulufulu. Ofangi, Potifar akulu okula awa ojo ma bo amba Sesefi. Fangi, okonzi amba Sesefi ajaa buru sua ifo si ifo kaa. Lijaa ibuala wa ifi kaa losua be awa ija. Sesefi wala nwasi ya okonzi awa. Sesefi aja elengi baa ilongongo nye. Ongongo mungu, nwasi ya okonzi awa ate wa. Aserela wa ware: Te sa obela nga? Nza Sesefi atoni. Aserela nwasi ya okonzi awa ware: Okonzi anga ade oburu sua ifo si ifo kaa. Asi pe nde awa la okula awa ojo ma bo anga. Ta nde eye, ependanga adi kaa. Okonzi asu nga eyese fo kanzi aka kano, wa kanzi nga, ngwaka nodi nwasi awa. Ndenga nde yedinga lipera bura ojosa mbingi l'olomano. Ofangi, wiki mbingi, mbiki obe l'olomano, fi iki isumu o misi amba Nzambe. Ofangi, iki jo nwasi amba Potifar ajala abemse Sesefi mi tese l'obe, mi fe mbala wa, nza Sesefi aja obenya kaa. Epwoko fo Sesefi akwesa nde mi kiala isala lawa, muroso fo aja kaa. Munde mungu, nwasi amba Potifar abi wa mo kande ware: Lomano te sa obela nga? Nza Sesefi aponisa abo awa, okande amba Sesefi obula wa. Sesefi abani, aponi nze. Ejaa oyiri wata wari, Sesefi abusa okande sa abo awa, fi abani nze, wa bebara nde awa. Aseri ware: Leta Murebele yeja oloma nga yala wa o. Ayongosa ana la bisi. Wa yo obunusa nga mi ibiemba la nga. Njanga ikwere isimi la pami. Ejaa wala obondanga lonyaga jwe, ikwere isimi, wa abusa okande la nga. Abani aponi nze. Oyiri wo abombi okande amba Sesefi tii munde mo jaa oloma wa bura ndei. Fangi eseri wa ndenge yayingi l'olomi ware: He Aebele, yejaa ana oya bisi la wa o, abemena ibebe la nga, mi isana la nga, ejaa nga likwere isimi, wa abusa okande la nga. Abani nze. Ejaa Potifar awo apo ejaa nwasi awa asere ware: Ta yedi peano akia nga. Wa yekere. Ta bungu, okonzi amba Sesefi atindo pi awa, akane wa bolo, ebere yekana okonzi one Farao bara awa. Sesefi ajemisa wo. Sesefi obolo. Nyakumu Nzambe ajala Sesefi. Alasi wa odingi. Akani ningasa otema amba okonzi abolo mi fola amba Sesefi. Ofangi, okonzi abolo aye bara ajo bajasa bolo ma bo amba Sesefi. Wa jaa fi oboso apwe jo yejaa yekemasa bolo. Okonzi abolo ajaa bura osua ifo si ifo kaa ta pwe yejaa wa pe la Sesefi. Tina Nyakumu Nzambe ajala wa. Nyakumu Nzambe ajala ayemisa jo yejaa wa lakia. Ongongo fangi, Farao okonzi Ejipte ajala asali baba. Ofo ajaa okonzi esua pwe yaloi. Yati ajaa yesua pwe yamapa ande awa. Baki isumu o poli okonzi aba. Ofangi, okonzi Farao akofa kere la ba. Fi akani bobolo o poli okonzi ya mbulumbulu babara wa. Ta bolo bwa bungu bojaa Sesefi. Nza okonzi ya mbulumbulu wungu aye Sesefi osali esua pwe aba ejo sa bolo wo. Babi obolo ecenge yi. Sesefi abwa ndoro obolo. Epwoko fo la kweli, okonzi esua pwe yaloi sa Yesu apo ya amapa amba Faraon, ba aja akangama sa bolo, alora ndoro, moro la moro, ejwa ndoro livo la ya. Oca la oyele Sesefe aye eberi yeja aba, ate ware, ba aja ojema la ocanga ka avi ninganinga. Ovangi wadu ba. Tina nde bini pava levi ninganinga mbiu? Ba aburusula Sesefi ba re: Bisi lelora ndoro, ndia moro ebwa bisi ma adi kali. Sesefi akalisi ware: Ngi yevanga re, isala lobwa ndoro idila wemene Njambi, mbingi ka lebomi osavila. Ovangi okonzi Yesu apo ya aloi, asavili Sesefi ndoro awa. Asela wa ware: Sa ndoro anga ite tina nwere ya vinye, edi iju o bosa anga. Vangi tina nwere ma vinye mungu, edi ila ite bi isari, isi lotoso ivula, vi isimbi isi lope ibuma bisi benge. Ndia koba amba Faraon ajalanga ca bo, nga akuvi ibuma ba nwere ma vinye, ivinyi ca koba amba Faraon. Ongongo ikani wa ca bo amba Faraon. Sesefi aserila wa ware: Sa mbuye ya ndoro ano, ite anwere ba vinye isari idi ikwe isari. Vangi yesere ware, ebu ikwe isari, Faraon laniarisa no vi laburusa nduru ano. No lokongo bura okana wakovisa ebo mbeja no lokana alaka. Kali wapo ne yemini bara mo nga. Tianga obwe, owola mivo langa o poli Faraon, ndia wa lapusa nga sa bolo. Ngwaka atemise nga o okili mebele, ovanga vi divo libokia ka mo lidi bakana nga si bea di. Okonzi Yesu apo ya amapa amba Faraon ata ware ibwa ija iyemine, avola Sesefi ware: Sa yanga ndoro, idila ibembe bi isari ma amapa apuyepuye sa mibo langa. Cengwe ibembe ikwi eja lanjole co ya amapa, langato amba Faraon, vangi anyosi adi avi ba ayoja. Sa ebembe yedi sa mibo langa. Ndia Sesefi akalisila wa ware: Sa ndoro ano yesere ware, ibembe isari idi ikwe isari. Ovangi yesere ware, ebu ikwe isari midi Faraon laniarisa no, wa latinda baboma no misu, vi anyosi bakonga ojisuna ano. Ndia okomo ocare oja afeti ya okomo obori ma Faraon. Wape ane, ayesi bea bi ija la aloi, wake feti la asala awa. Vi anyarisi okonzi Yesu apo ya aloi, la Yesu apo ya amapa, o misa abara aco. Ovangi Faraon aburusa okonzi Yesu apo ya aloi mo nduru awa, wakani kovi sa ebo amba Faraon. Epo ma okonzi Yesu apo ya amapa, Faraon atinda aboma wa misu, bi eja Sesefi abwa wa ndoro. Ndia okonzi Yesu apo ya aloi asu obara o Sesefi ka atavi wa. Ndoro amba okonzi Ejipite. Ongongo ambula aba, Faraon okonzi Ejipite alora ndoro mbiu. Waja avi ma okongo anjale ya Nile. Watemiasi mangwembe cambe mibwibwe, midi dukuru dukuru, iponisa njale yingi. Ija avi mija mbumbu. Abura va otamiasi mangwembe cambe isisi, mibibe, midi la otungu, iponivisa njale yayingi. Ongongo bebela midi mikolo ma okongo anjale. Miasi mangwembe midi la otungu, ije midi ibwibwe dukuru dukuru. Ongongo vangi, Faraon okonzi Ejipite abali ma ovili. Wabura obura ovili, abura oloro ndoro ya omba mbiu. Wate idulu cambe ma mbolo ya bile, midi ibwibwe, vi inine, ibori ma oto ovo. Ongongo vangi, wabura vi ota idulu isisi cambe, miwomi midi tinye tinye, mibongi la opepe modi la mia, itosi ongongo ya mikolo. Idulu cambe miwomi midi tinye tinye, imi idulu mibwibwe Mi di ngiri ngiri. Farao okonzi Ejipte abali mo vili, ayevi wa re, adi ndoro. Lo yele, Farao okonzi Ejipte adi bomo. Atindo be ya bari bayele la babwa po aco ba Ejipte. Asavili ba ndoro ma adi wa loro. Kali, moro si ovo asi oyevi obwa andoro ma ngi ka. Ovangi, okonzi eswa po ya aloi asela Farao okonzi Ejipte wa re: Okonzi, baba nga lisere no obanga oco. Oko ovo nojo ya kere la bisi basala ano. Nga la okonzi eswa po ya amapa. Okani bisi ca bolo, ondeya okonzi ya mbulumbulu babara ano. La kwele po ya ingi, bisi awa aba, moro la moro alori ndoro. Ejo andoro livo lada. Ca bolo wo, bisi leja la ve ovo. Elenge yiba evo ose bele, aja osala mba okonzi ya mbulumbulu babara ano. Bisi lesavili wa andoro a bisi. Wa abwa andoro ma ngi. Ape tina ya ndoro ya mba moro la moro. Kweco ekemi mba eja wa bwa bisi andoro ma ngi. Ngi buri isala la nga. Ombi eja la nga alelisi wa misu. Josefi abwa andoro a mba okonzi Farao. Epwa vangi, okonzi Ejipte atindo be ya Josefi. Aposi wa sa bolo lo okoro, avayi wa swi la levwele, asovisi wa okande. Ajola wa o bosa mba Farao okonzi Ejipte. Farao okonzi Ejipte asela Josefi wa re: Nga lori ndoro po, moro si ovo asi oyevi obwa nga yaka, kali ngi wo eba re, nolo oyevi obwa andoro ma adi basavila ano. Josefi aburusi la okonzi wa re: Edo jema nga moro etema libwa ka. Adi Njambe moro etema lape mbu eye kweni. Vangi, Farao okonzi Ejipte eseri wa la Josefi wa re: Nga lori ndoro mbio, nga di vi mo kunga anjali ya Nili, ngi te miasa ngbembe cambe mi bwebwe, mi di dukuru dukuru, i poni ca anjali ingi, i jevi mi ja mbumbu. Burata vi miasa ngbembe cambe isisi mi di lo otungu, mi bebe, i poni ca anjali ya ingi. O ngongo ya anyama badi bikolo si Ejipte cova, nga si ota miasi ma ngwembe mi bebe bungu ka. Miasi ma ngwembe mi di lo otungu mi bebe, i je miasi ma ngwembe mi bwebwe, mi di dukuru dukuru. Eja miasi ma ngwembe mi di lo otungu, i ja mi di dukuru dukuru, i su mbia mbingi i bebe lo otungu. Epwa vangi, ngi bali mo vili. Burota mbio ca ndoro, ijuru cambe ma mbolo ya bile mi di bwebwe, vi ini ene ngiri ngiri, i bori mi mo otu ovo. O ngongo vangi, ijuru isisi cambe a mbolo ya bile mi womi lo opepe mo di la mia, mi di tinye tinye, i bori mi o ngongo ya mi di mi kolo. Ijulu a mbolo ya bile mi di tinye tinye i mi ijulu cambe mi di mi bwebwe. Ngi savila andoro ma ngi la bari babwa po, moro si ovo asi oyevi obwa nga andoro ma ngi ka. Josefi aseri wa re: Okonzi, andoro ano ma ngi aba adi kaka tina po. Njambe vangi alasi no lidi wa lakia. Miasi ma ngwembe cambe mi bwebwe, i di ambula cambe. Ijulu cambe a mbolo ya bile mi di bwebwe, vi ambula cambe, i di ndoro po ya ingi. Miasi ma ngwembe cambe mi bebe, mi di lo otungu, mi poni o ngongo, i di ambula cambe bola. Ijulu cambe mi womi, mi di tinye tinye, mi konga ojema vi ambula cambe bola. Ovangi okonzi, mbedi ngi tando serela no. Njambe vangi alasi no lidi wa lakia. Ambula cambe baye o boso, okili ma Ejipte bokonga dima la bea bija ngbonye. O ngongo vangi, ambula cambe bola vi bakonga olondo. Nja vangi, bea bija bidima ngbonye o Ejipte bikonga otavima. Ola mo okana okili ma Ejipte sa pasi nji. Bari adi bura konga okana mbe mo bea bija bidi ngbonye ka. Tina ola mo ya bokonga ojema la pami nji. Wa ndoro ye lorimi, lorimo mba. Tina Njambe moro yedi akova oyesi mi vo di ngi. Pe nga akiada lokoro. Mo nde mu okondi. E penda obwe, kano opura moro yedi la ayele, yedi la ayeva po. Pe nga oyawa okondi Yesoa pwe tio ya okili ma Egipte mu. Okondi, noka lope bari jumba lokiengise okili. Pe nga batemise eyevo evo ja beyi tio itani bidi bitimima, ngu bitomo sa ngweni. Mo nde modi bea idi ngonye. Bari bapeme jumba dingi, ka bakongisa bea bidi tio bidima ma mvula bese baya. Bari bangi ka bakia isala dingi o misi aneme. Babomba mbolo ya bile a mbua 8, kavi ajema la bari babara. Bea bibombima bingi idi ma mvula 9 baya bola, pe nga okili oya sola mungu okwea. Okondi Faraon aye Sesefu okondi yomba ya Egipte. Owola amba Sesefu mungu okese sa otema amba okondi Faraon la bari badi o ngonga wa. Okondi Faraon adu badi la wa ware: Bisi abisi le perodi ya moro osisi, yedanyani mo lima amba Njambe, pedi moro wo? Okondi Faraon asere la Sesefi ware: Pedi Njambe asi lasa no po yinge tio, edi bro jema la moro yedi la ayele, vi la ayeva po mbi noka. Adi no moro yedi lo jema moro Yesoa po ya ibomba la bea ma okili ma Egipte o tiotina. Bari ma okili anga tio avi babonda la no. Nga avo penda no kaka mo ndura nga yedi nga okondi. Faraon okondi Egipte asere la Sesefi ware: Nga aye no okondi, Yesoa po ya obomba bea Egipte tio. Faraon okondi Egipte abili ivei lidi mo sa wa mene. Alarisi Sesefi mo sa. Alarisi wa okande modi la ndeme. Alarisi wa ngu epombo ya ebongimi mo loro mo ngonga. Asasi wa sa mo pusu ya wa yomba, yedi asefale badura odura, ya eyesimi mo moro ya ebanya wa. Ovangi, bari aja avi babesa o bosa wa bare: Le teme mane. Yingi ndenge yeja Faraon okondi Egipte aya Sesefi okondi Yesoa pwe tio ya okili ma Egipte. Okondi Faraon abro sere la Sesefi ware: Nga adila nga okondi, ka ali moro mi kiala ivo ja okili ma Egipte o tio, mari no pe ane. Okondi Faraon aloye Sesefi kombo mo Zafanate Panea. Apevi wa nwasi oyiri Egipte kombo mo Asanate, nwanamba Potifera yedi nganga ya mboa one. Ovangi, Sesefi ajemi okili ma Egipte. Sesefi aja la mbula 70 eja wa tene la Faraon okondi Egipte. Wa teme o bosa amba okondi Faraon, aja ovemba sa okili ma Egipte o tio. Ambula 9 okili ma Egipte adimi la bea bija ngonye. Sesefi atori bea bidimi sa ngweni madi bebe la mbua 8. Ma mbula 9 bangi, akongisi bia ma mbua 8. Sesefi akongisi mbolo ya bile, ndi bwala jeli mo konga njale ya ma mo kwa. Oyi boja mbolo ya bile okondimi otieme. Eja mbula yola yikolo sa obanda ka, Sesefi abori bana baba la nwasi awa Asanate, nwanamba Potifera nganga ya mboa one. Sesefi aloyi nwana wa yikolo kombo mo Manase. Pange eseri wa ware: Ngwaka Njambe ayengi tavi inyongi tio, ngu ndete anga. Nwana yomba, Sesefi aloyi wa mo Efarayime, ya esere ware, abora. Ova, wa seri ware: Ngwaka Njambe ape nga abora okili modi nga sa inyongi. Ambula 9 baja la bea bija ngonye Egipte apendi. Epwa vangi, ambula 9 bola abandi mbeja Sesefi asere. Ola okwesi ikili tio, kali okili ma Egipte bea bija ija la bia. Eja okili ma Ejito okweya sa ola, kpada fi baleya nza o poli okonzi Faraon. Okonzi Faraon asela bari ba Ejipta aco wa re: Leja ota Sesefi, lekia lisere wa la bini? Ola okwe sa okili ma Ejipta oco. Sesefi akumu andeyi aco ma aja wa kongisa abeya. Afokira bari mbolo a bile. Ola oburu odi ma la pami sa okili ma Ejipte. Ikili ico, ija mi ya Ejipte osoma mbolo o poli Sesefi. Tina ola oja ovi la pami o cenge co. Yakob atindi bana awe Ejipte. Yakob awe cange wa re: Ejipte la mbolo ya bile. Vangi, eseri wa la bana awa wa re: Tina nde bini lejemi ka ajaja va letena la abiya? Aseri la ba wa re: Nga aweyi ba re: Ejipte pe la mbolo a bile. Leja osomba ya. Benga bisi a bini lejema la lebi, leya onjo wa. Ovangi bana ba atei amba Sesefi 10. Aja osomba mbolo a bile Ejipte. Wa mo Bijami, odimi ya elondo Sesefi, Jakob mo bo mo, asu wa la anye va otinda ka. Aseri wa re: Peni ivoli ibe, ija odi ma la wa wo. Bana ambi Isalayele aja osomba mbolo a bile. Mbi abiya aco ma aja ba ajwa mi va odadinga. Ngwa ka ola oja osi kwea ca okili akana. Sesefi anyori bana ba atei. Sesefi aja vi okonzi ya omba o okili ma Ejipte. Wa mure eja latinda okira mbolo ya bile sa okili ma Ejipte oco. Eja abiya amba Sesefi ba omwe apwa o bosa awa, abwa akura bongo. Akurusu mese pere la lecenge. Sesefi ata bana ba atei, ayevi ba, ka ali, wa su ola sa wa re, wa layeva ba ka. Ake mbi mure edi ba oyeva ka. Alasi ba misi kila. Adu ba wa re: Bini lewuru pe? Ba aburusu la wa ba re: Bisi lewuru Kana, leya osomba beya bija. Sesefi ayevi bana ba atei. Njali ba asu oyeva ka. Sesefi ayeveli andoro ma aja awa loro mo ba. Avola ba wa re: Bini ledi bari ba ba be. Leyeva mi yeva lapo ya okili a bisi. Lapo yedi bisi oya pami ka. Ba aburusu ba re: Okonzi, bisi ledi ya ombinga oya ka. Bisi leye mbwambwa mi somba la beya bija. Bisi aco va, ledi bana atei ovo. Bisi ledi asala ano. Bisi lewola aka obobo. Bisi ledi ojema bari ba ba be, ba aye mi yeva lapo ka. Wa aseri la ba wa re: Obangi, bini leye mi yeva lapo yedi okili ma oye bini pami oya ka. Ba aburusu ba re: Bisi ledi bisi 12, aco bana atei ovo. Tei a bisi ajema o Kana. Odimi a bisi ya ngongo abula tei a bisi. Ovo adi bura ka. Sesefi aburu owola wa re: Ngi seri bini da, nga re, bini ledi bari ba ba be. Nga limeya bini. Ngi kari bua la Faraon okonzi Ejipte. Bini ledi opalasa mbua ye ka, wa odimi a bini asu va opwa ka. Letinda ovosa bini aja okuva odimi a bini. Bini babu lekweasa bolo. Ongongo vangi, ba akengise iwola a bini. Wa bini lesere po ya obobo. Wa ka, ngi kari bua la Faraon okonzi Ejipte. Wa mbingi ka, bini ledi bari ba ba be. Leye mi yeva lapo ya okili a bisi. Epwa vangi, Sesefi akani bana ba atei ca bolo, akiko isari. Mo okoma o cari, Sesefi aseri la ba wa re: Lekia lidi nga lisere la bini. Benga bini lejema la lebi. Ngi di la bo mo amba Njambe. Wa bini ledi la ombondo. Mure ovosa bini abuasa bolo. Abiya bana babu abera beya bija. Ajwa oya ande a bini mi vola ola. Ovangi, leya nga la odimi a bini. Ongongo, nga libenyanga are, po ya esere bini edi mbwambwa. Nja aya bini oboma. Baba akemba edi wa sere. Avi mawelina panya baba are? Oyamene, bisi abini mbi leki odima obe. Kwaka, bisi abini leja lewa eja wala ame laninga eco. Njali bisi abini lesu okaa waninga kaa. Baba, obe boja bisi abini leki awa ovi bobura o bisi me. Ruben abura osere wa are: Ngi tanda osere bini da. Ngari leya mwana unga obe okia, bini lesu unga owowa kaa. Baba ve, obe bunga ovi bobura mibola bisi. Ba aja oyeva ba are, Sesefi lawoa ewola ba kaa. Kwaka, panya ba, eja lamore eja lakalisa. Owolo mo oja ba bawola ojuela Ejipiti. Sesefi ate mi, aja olea mi ve. Ongongo aburuna owola la ba. Akovi ya eja aca ba kombo mo Simeon. Akani wa obolo o misi ma abia. Bana amba Jakob aburuna okili akana. Epwa vangi, Sesefi aserela asala awa wa are: Anyasa bi londo mo mbolo a bile. Abusa mbolo la moro mbonga wa sa olondo. Kwi bia bija bama ane. Yingi ndenge eja asala awa akia la bana ba ate awa. Ba asasi mimba basasa mo alan, akova ane ajue. Eja ba apwa ebere vo, ya eja aka ba babwa vili, ovo oca ba akuma olondo awa mbio, mijesa la lan, ate mbongo ya edi wajua osomba abia. Aserela abia ba omo awa wa are: Mbonga nga mbi aburisa olondo wa are? Ba adi bo mo sitema, avi ba atula, avi ba aduna la abia ba are: Likie Nzambe bisi di nde? Ba apwa okili akana o poli te a Jakob, ate otunu mo ovemba ba. Aserela te ba are: Okonzi Esau apwa oya okili munga eco, awola la bisi la kila eco. Wa are, bisi ledi bari baba abe. Lejue we mipura oyeva lapwa oya okili aba. Bisi leserela awa ba are, bisi lewola aka obobo. Ledi ojema bari baba abe baye mipura oyeva lapwa oya okili kaa. Bisi leja bisi jomi la aba, aco bana ate ya ovo. Ova ledi bisi jomi, ovo adi bura kaa. Odima bisi ya ngongo abula te ya bisi okili akana. Epwa vangi, okonzi ya ete apwa oya okili mungu eco. Aserela bisi wa are, wa bini edi bari badi la ombondo, moro ovo sa bini abua sa bolo. Abia bana babu abera bia bija. Ajua oya ande a bini mivola ola. Vangi, bini leyanga la odima bini ya ngongo. Ovangi, nga libenyanga are, obobo bini ledi bari badi la ombondo. Ledi ojema bari baba abe baye miyeva lapwa oya okili a bisi kaa. Ovangi, nga liburusa bini ombia ya onwe, bini vi lepera okia ombonga okili mu. Eja ba akovila ilondo aba, moro la moro ate isunga lawa la mbongo sa olondo. Te aba vate asunga mbongo mamene. Ba adi bo mo. Te aba Jakob aserela ba wa are: Nga vangi ivoko nga obomisa bana aco mibola bini. Sesefi adi bura kaa, Simeon va adi bura kaa. Ova bini levi lebura opura okuvanga Bijami. Pasi inga eco ya ebwa mibolanga. Ruben aserela te wa are: Wa ngi su nola wa obura kaa, nola oboma bana anga aco aba. Pela no wa la nga, nga liburuna nola wa. Te aburusu wa are: Mwana nga adi la bini ojua kaa. Ngwaka onyevo wasi wa, wasi bua wamene penja. Wi vo libedi imi la wa la ape u, vangi, bini ti, litindinga longa sa odunanga, laninga ndi sa otema. Bijami ajua Ejipiti la bana ba ate awa. Ola oja osipenda onde o okili akana, eja nde amba Jakob esisa bia bija ba awura osomba Ejipiti. Jakob aserela bana awa wa are: Eburu na Ejipito somba ndamba bia bija. Yuda burusula tei ware? Okondi eso wa po ya Ejipito eco aserila bisi ware? Wa bini lesu ungu odima bini va obura ka, nga di bura ota bini o misi anga ka? Wa no beni nare, di vi isu bisi leburuna ungu odima bisi Bijami, mbangi bisi leburuna osomba beya bija. Nza wa no toni nare, Bijami adila bisi oja ka, bisi vi ledi bura oburuna wo ka. Tina moro ungu aserela bisi ware? Wa bini lesu lodima bini va obura ka, nga adi ota bini o misi anga ka? Isalayel aseri ware? Bini leki ungu obi, tina nde bini lesela moro ungu bare? Bini ledi lodima osisi. Ba aburusu bare? Moro ungu nga ja adusa bisi mi volo yevo onwa bisi. Adu ware? Te ya bini sa adi ja. Ledila mwana te osisi, bisi vi leburusa we ikale. Nda ja lepere oyeva bare, wala aserela bisi ware? Nda yanga lodima bini? Yuda burusula te ya wi Isalayel ware? Kula Bijami ajwala nga, bisi lejwa, be nga bisi lejema la Lebi. Bisa bisi leye o nzo wemina, la no, la bisi, ungu basi la bana a bisi. Nga moro yeberi tomo wa. Wa ivolo ibe idimila wa, no loduwa la nga. Wa nga isula wa va obura ka, no loye obebu ungu saa mi ibola nga. Ingweke. Yamene. Wa ledi ondolesa ka, ka lesi jwa. Lesi buruna mbala simba. Te ya ba Jakob aburusu ware? A, we di mbi ngi, lekia mbi yo. Lekuva bia bibwebwe ma okila a bisi. Lekana si ilonda a bini. Leja okava moro ungu. Lekuva atande mabwabwe. Lekuva vi ungu ndambu ya njwi. Lekuva ibuma bibwebwe. Leja okava moro ungu. Leburusa mbongo eja etama si ilonda a bini. Oko moja a bini lekumamia. Lekuva ombuna a mbongo mwamungu. Lebuva si ikwela mbongo ingi. Bena ka moro ovo atava. Lekuva odima bini. Leburuna opoli moro ungu. Lekula Nzambe yelili ivanda lipendi pami. Aya moro ungu aka bini ninga. Waburusa Simeon, wala Bijami la bini. Wa monga vangi, wa bana ba penima, ba baro penima. Sesefe ake bana a te ya wa feti. Bana a te ya mba Sesefe akuvi beya bope wa akavi. Ungu ombuna a mbongo mopendi mbala yamba, moja ba awura la ngu Ejipite. Ba aburuna Ejipite ungu Bijami otene la Sesefe. Eja Sesefe lota Bijami la ba, wasela moro yesu wa po ya nde ya we eco ware? Bira bare bangi o poli nga. Boma nyama, lamba wa. Ba ava, ba baja mita o poli nga. Moro wo ake eco yeja okonja wa Sesefe atinda wa. Aberi ba o poli Sesefe. Eja ba abera ba o poli Sesefe, ba abondi bomo. Avi ba asere bare? Ba abera bisi va, tina mo mbongo eja ba aburusa si ilonda a bisi mosina mi ikolo. Akani bisi va mi ikiala bisi obe. Ba apura oyurusa bisi bwa. Okalisa bisi aveya. Okova alana a bisi. Eja ba apwa abebela ono a nde ya mba Sesefe, ba asela moro yesu wa po a nde ya mba Sesefe eco bare? O okonji, limbisa bisi. Bisi ra ja lesi tanda ya va mbala iboso osomba beya bija. Eja bisi levo bura, eberi eja bisi levo bwa vili. Bisi moro la moro ata mbongo sa olonda wa. Ombuna mwamungu moja wasomba beya wa. Bisi va leyela mbongo yamene mi iburusa. Bisi leyela mbongo tisi mi isombala beya. Bisi ledi oyeva moro yeja akana mbongo ingi si ilonda a bisi ka. Moro yesu wa po ya nde ya mba Sesefe eco aburusula ba ware? Leta ojema la bomo, lejema tilili, edi Nzambe a bini, Nzambe a te ya bini, yekani okulu mungu si ilonda a bini. Wa monga, iyamba mbongo a bini. Ongongo mungu, aposi simo yesa bolo. Wakani ba sa nde ya mba Sesefe. Ape ba mba mosinga akwe. Wavi ape alana a ba bumbu yoja. Eja ba bakele Sesefe, ba ayesi beya bope wa akavi. Tina ba abonda bare, Sesefe aye oja miti la ba. Eja Sesefe lopwa ndei, bana ba ate ya aye ope wa Ikavili ija babera, babu akura bongo mesi pere la letenge omisa wa. Sesefi adu ba ware: Bini wombi? Abura odu wa ware: Lemo sere eduna bini ya tei ya eja bini lefo ebu obwe, wasa adi ja? Baburusu ba re: Osala no te ya bisi adi obwe, wasa adi omongo. Bakurumu wa, abu akura bongo mesi pere la letenge. Sesefi ata Bijami, odima wa ya ngo ovo, adu ware: Wofo odima bini ya eja bini lesere? Abura osere ware: Mwana nga, kula njamba kano ninga. Eja Sesefi ata odima wa Bijami, otemu osinyi, ayelimi, adusa ngomi la okoro, avila aleya. Wasa isosi nga elenge, aponi, akangi kila mi kasa la njoro, aseri ware: Lekana be ya bi ija. Akani be ya bi ija amba Sesefi lepe. Abana bate awa vi lepe. Abari ba Ejipte baja baja la wa vi lepe. Tina bari ba Ejipte, wa adi pura la bari ba Ebele ovangi afusu mbisi. Aye bana bate amba Sesefi jaja o bosa awa ma olongo ma mbori ma. Ura nwana te ya iboso ti ya osulu bayiri, afi batena la biya. Sesefi abura ope ba ndamba be ya bi ija awa. Jali ikavila be ya bi ija amba Bijami ipenda la biya mbala 5 banywa aloya o ndenge eco fi alangi. Abandi Bijami yiva. Sesefi atindi mure ya esu apo ya nde awa eco ware: Nyasi ilonda abari ba ma obeya bi ija bidi ba bapere obera. Sa olonda moro la moro, kana mbongo ya edi wala ayongo osomba beya awa saa ikwe vangi. Ongola mba mbongo, nola okana sa olondo amba mwana ya osulu kova nga ya edi molengele. Mure ya esu apo ande amba Sesefi eco, akendenge ya eja Sesefi atinda. La oyele, eja anwesa obanya bakulo bana amba Jakobe ngu alana aburuni. Bala otemesa mboa, aja sa osi ojuaka, Sesefi aseri la mure ya esu apo ya nde awa eco ware: Londo bari bangi, wana opii ba, duwa ba nare: Tina nde bini leburusu obe ma obwe odi akia bini? Tina nde bini leyivi kova ya okonzi anga ya edi wala anwa mavi la ayiva tina po ya evisimi? Bini lekia obe. Mure ya esu apo ya nde amba Sesefi eco alondi ba. Wala opiya ba, asere eco ya edi Sesefi avo. Bana bate amba Sesefi aburusu ba re: O okonzi, ndenga nde nola opera obanda bisi mbingi? Bisi ledi opera okia mbingi sa okovo ka? Bisi leburunu la mbongo ya eja bisi lejuala ya okili akana sa ilonda bisi opela no. Obobo bisi lepera oyiva mbongo la loro lidisa nde ya okonzi ano. Wasa olonda moro ovo kova yunga ate ami, moro ungu la awa. Bisi babula ekala ave ano. Mure ya esu apo ya nde amba Sesefi eco aburusu ware: Eti ya obwe ekiema ndenge ewoli bini. Nzali olondo ma odi kova ya okonzi la adima sa moa. Moro ungu akala avea. Babu baburuna. Bana bate amba Sesefi, moro la moro asulu sa olonda awa la okoro mi kuma la nwa. Mure ya esu apo ya nde amba Sesefi eco avila anyumuna sa ilonda ba. Abandi ma nwana eboro ti nwana ya ongongo, kova adimi sa olonda amba Bijami. Baco apasi ikanda ba. Moro la moro aburu sa olonda awa saa ma olana la wa. Baburunu ongala. Yuda abembe owolo mi paa la Bijami. Yuda wala bana bate aburunu opoli Sesefi. Sesefi sa aja o nde awa. Babu akura bongo mesi pere la letenge omisa awa. Sesefi aseri la ba ware: Bini lekia mbingi tina o nde? Bini vangi ledi oyiva ba re moro mbi nga liyiva tina ya po ya evisimi ka? Yuda aburusu ware: O okonzi, bisi ledi bura opera owola ka lepura obura owola bari nde. Nzambe vangi ti asi te obe abisi. Bisi aco levi avea ano. Ngu moro ya edi kova adima sa olonda awa. Zesef aburusu wa re: Mbingi kaa, ngi do pere okia mbingi, se cengi kaa. Edi moro yedi ko va tama sa olonda awa, moro yebua mo veya. Bini babu le buruna tilili o poli te ya bini. E pua va ngi, Yuda bemi bebela Sesefi. Aserila wa wa re: Okondi, mo yakekela nga osala no yaa. Mo beni openga owolo, no va ve odi mbi Farawo. Mbala yiboso no dua bisi, wa asala edi la tei, wa ngoli odimi osisi. Bisi le burusala no ba re, bisi ledi sala edunu atei. Ngu ecenge odimi yebori wa ti odunu awa. Te ya bisi ladinga wa oyii, tina wa si bua wa mepenza, sa bana babora ngo awa. Onyeve awa yango ovo aja si wa. No serela bisi na re, le yangala wa. Nga adi la posa ota wa. Bisi le burusala no ba re, mwana ungu adi pere okavina la te awa ka. Wa ba akavini, te awa la wa. No serela bisi na re, wa bisi lesu la odimi ungu oyaa ka, no di bura ota bisi o misi ano ka. Bisi le buruna poli osalia no te ya bisi. Mbi le sere wa eco yeja no sere. Eja wa bura otinda bisi osomba beya bija. Bisi le burusala wa ba re, wa odimi a bisi asu la bisi ojua ka, bisi vi ledi bura pere omeya la onyara akwe. Se cengi kaa, mi buruna losomba beya kaa. O ngoli kaa, okondi adi bisi oyamba kaa. Te ya bisi aburusala bisi wa re, bini le yeva obwe obwe ba re, nga la mwasi anga Rasel le boraka bana baba. Ovo yoboso asi olemba, nga li baranga re, nyama kere ovo akara wa sa ko. Tina ti pava, nga i su bura wa ota kaa. Bini le bura opura okova nga yebu wo, wa ivo li be i dimi la wa la pe wo. Bini le tindanga longa sa odunu anga, la ninga nzi sa otema. Ova ngi, okondi, nga li pura oburuna o poli te anga, mwana wa bu va, te ya bisi akana otema oyii tia mwana wo. Wa bisi le burunu mwana wo kaa, te ya bisi la wa. Bisi le bera obe bungu, mi bola bisi. Va ngi bisi le tindi wa longa sa odunu linyongi ico la tia la bo. Nga i serela te anga nga re, wa ivo i dimi la mwana wo, asu va obura kaa, obe bungu bo obwa mi bolanga. Mo nde mu vu, nga i mei la no mbio, kula mwana wo aburuna la nyeve awa, nga i bua mo veya o poli no va. Wa mwana wo va bu va, nga li pere oburuna o poli te anga ndenge nde? Nga i do pere ota pasi ye dima la te anga o misi anga kaa. Zesef alasi nzoro la bana ba te awa. Zesef akonda otema okanga o bosa abari badi o misi awa. Ayami wa re: Le pusa bari aco nje? Eja Zesef abua wa mena la bana ba te awa, alasi nzoro la ba. Zesef alei la pami bari ba Ejipta abondi, tii nde amba Farawo. Zesef aserela bana ba te awa wa re: Ngi di Sisefi. Obe obo, te anga sa adi mongo? Nza bana ba te awa abonda anwa, akondela wa oburusa. Zesef abei ba wa re: Le bemenye bebela nga. Ba lobemenye. Zesef aserela ba wa re: Nga i di Sisefi, mwana te ya bini, yeja bini le kira la bari. Ba abira nga o Ejipte va. Leta ojema lebi. Leta abura ojema la ambara mi vo li ja bini le kira nga. Njambe atinda nga va iboso la bini, pe nga i paa lebi la bini. Leta, ola o vi la ambula aba sa okili. E si bua vi ambula atani badi bari adi osa kaa, adi vo otima kaa. Njambe atinda nga sa okili mu iboso la bini, mi paala lebi la bini. Nja le yonga lenduma. Unga di ndenge yedi Njambe abara o bini mi bisa la bini. E di Njambe moro yetindi nga va, e do jema bini kaa. E di vi kaa wa moro yeye nga mbi te amba Farawo. Wa vi aye nga mbi nyakumu ya nde awa, mbi moro yesu apo ya okili ma Ejipte eco. Le jua la okoro osere la te anga ba re: Mwana no Sesefi atindi bisi oserela no wa re: Njambe asi yanga mbi nyakumu ya Ejipte ya o poli nga la okoro. No lo ojema o okila a Goshen, no la bana ano, ngwanda ano, la anyama ano, ba ati ati nguba anane, la be ano ico. Be nga no lo ojema bebe la nga. Ova nga li ipe bini bia bi ija, no la onwe ano, ngu anyama ano. Be nga bini le ya iyo kamba, tina ledi saa la ambula 60 o boso. Joseph abura sere la ba wa are: Bini ngu odima nga Bijami, va ngi lesi ota obo oboba are, edi nga sise vi moro ya ewola la bini. Le jua sere la te ya nga. Nduru ya ne ya evila nga o okili ma Ejipte vave. Le sere vi wa, eco ya ete bini o misi. Le ya la wa va la okoro. Joseph ayembi Bijami sa abo, akari wa mokingi, ba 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 leya. Joseph ayambi bana ba ate ya awa aco, amu ba la iwele ma ono. Ova ngi bana ba ate ya adi ba mi owola la wa. Faraon abe Jacob o okili ma Ejipte. Eja acange popoli Faraon ba are, bana ba ate ya amba Sesef aso ya o okili ma Ejipte, Faraon wa la asala awa aco ayeli. Faraon aseri la Sesef wa are: Sere la bana ba ate ano nare, le kova anyama a bini, le sasa be ya eyi, le jua, le buruna okila a Kana, le kova te ya bini ngu imi a bini ico, le ya va. Nga li ipe bini ekena ya cenge ya ebwe ya Ejipte. Bini ekungoja be ya bi ebwebwe ya edi la awura ba Ejipte. Sere la ba nare, le kova apusu ba adi alani ba aduru oduru a ba Ejipte. Be nga le bera basi la bana a bini, o te ya bini: Leta pena obara be ya bi edi la bini, tina be ya bi ebwebwe ba okili ma Ejipte bi ijema bini. Bana amba Isarael akendenge ya eja asere la ba. Joseph ape ba apusu ba adi alani ba aduru oduru a ndenge ya eja Faraon asere. Ape ba ngu be ya ba oja la ape. Ngu ape ba aco ikanda afeti. Ja Bijami wa ape ikanda itani, ngu ngele 700. Wa atindi te ya wa alani 10 ba be ya eyi bi edi ibwebwe ba okili ma Ejipte. Ngu bana ba alani ba 1000 ba anyani ma mbolo a bile, la amapa ngu be awa ba oja la ape. Ba nga ekulu wa bana ba ate ya awa aburunu. Wa ase la ba wa are: Leta ojema lebi mane. Ba ate ma Ejipte aburunu okila a Kana o poli te ya ba Jacob. Ba ape wa acange ba are: Joseph sa adi mongo, adi wa moro ya eda okonzi ya esu opo ya okili ma Ejipte co. Jacob asu la isere wa kaa. Tina aja obenya ya esere ba kaa. Ba aseri wa pwe co ya eja Sesef asere. Alasi wa vi apusu ba adi alani ba aduru oduru a, ba adi inwana tinda awa mi ibera la wa la oju Ejipte. Ova ngi Jacob aburunu mi iloma anjoro. Jacob aseri wa are: Obo obo, nwana nga Sesef sa ada omongo. Nga la apusu ota o boso bodi nga li ewa. Jacob la onwe awa aju Ejipte. Isarael apia ane, aju la okulu awa oco. Wa lo pombua Berisiba, ape Nzambe ate ya wa Isaki akavi. Nzambe abe Isarael sa ndoro, la akwele wa are: Jakobe, Jakobe. Wa ayambi wa are: Nga wa bu. Nzambe abura osere la wa wa are: Nga idi Nzambe, Nzambe ya te ano. Otaa la ojema la bomo mi jua la Ejipte. Tina ova ngi, nga li iya ano la ojema Iseli ne. Nga me li konga ojuala ano Ejipte, vi li burusa ano. Sesef la akonga odiva ano misi ma ebo awa me, ma lekulu ano. Jakob ate mi Berisiba. Bana awa va ngi eberi ba Jakob te ya ba, ngu basi la bana a ba, saa ma apusu ba adi alani ba aduru oduru a, ba ja Faraon atinda awa mi ivo la obera wa. Ba akova ibwa a ba ngu be ya bi ja ba adi a o okila a Kana aju Ejipte. Jakob atemi wa la bana la anda ngu onwe awa oco abu Ejipte.